Jah, tuli sügisel Eestisse tagasi, Pärnul väga hea võimalus. Kelly Roosen ja Iivi Sõrmus. Iivi Sõrmus väga hästi pööras ja sai löögile ka. Aga niisuguseid väga häid võimalusi ei ole suudetud nagu luua, et praegu siit. Katrin Loogas, Miina Kallas näeb teda. Kallas leiab loo ja lool nüüd vasak jalaga löögi kohta lööb peale. Elis Meetualt, hea tõrje siin. See, mis on ründajale kindlasti eeliseks kaitsel, on seda väga, väga raske. Ketti õumbu. Suurepärane löök, suurepärane tõrje. Palli vastu võetud ja Mikki Veeri vastu saab sealt hästi ka löögile terava nurgalt, aga see oli Striiginile üsna lihtne püüdmine. Aga sai endiselt palli ja läbi mängijate sealt ikkagi lükkab ära. Suurepärane värav. Läinud, absoluutselt, Pärnu on läinud 1-0 juhtima. Seitsmes värav. Himanen saab löögile. Õumpu blokeerib. Ja nüüd. Ja 2-0 Elisaveta Rutkovskaja. Ja Rutkovskaja jääb seal täitsa vabaks ja oli näha, et Flora mängijad siin riskisid, et mindi rünnakule kiirelt, et nii vähe aja lõpuni, aga jäi see tsoon seal täiesti tühjaks ja 2-0 ja